kronolojia kazu osan falsu ne'e hahú, bainhira ema ida bá sosa sasán iha loja ida iha área Pantai Kelapa, no loja ne'e deteta katak osan ne'ebé uza ba tranzasaun ne'e osan falsu. Hafoin ne'e loja refere halo kontaktu ba Banku Sentrál no polísia, maibé Ministériu Públiku seidauk hetan klaridade kona-ba kazu ne'e iha momentu ne'ebá. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, hafoin hasoru malu ho Prezidente Repúblika, kinta-feira ne'e. Xefe Governu haktuir, através imajen CCTV, polísia identifika suspeitu ne'ebé sai husi loja no tama iha ninia karreta ne'e, tuir pista to'o iha uma ida iha área Bidau Masau, nune'e autoridade sira halo operasaun iha fatin refere, hodi loke kontentór sira no lori evidénsia hotu ba estasaun polísia. Portantu, montante osan falsu ne'ebé deteta ne'e to'o millaun 4 dólares amerikanu, maibé prosesu investigasaun sei la'o hela, no relatóriu kompletu seidauk remata. Enkuantu Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba autoridade sira atu fó atensaun másima ba kazu refere, inklui kooperasaun entre polísia no instituisaun relevante sira. Tuir Xanana, montante osan ne'e signifikadu tebes, ho indikasaun katak kada kaixa bele iha valór aas, ida-ne'e bolu atensaun ba autoridade sira atu intensifika kontrolu, liuliu iha postu entrada sira, hanesan Portu Tibar. No autoridade sira sei buka hatene osan falsu ne'e tama liuhusi portu, aeroportu, ka fronteira terrestre, sei identifika liuhusi investigasaun. Relatóriu husi polísia sira fó mai ha'u, mas relatóriu liu de'it maka ema ida bá iha loja ida iha Pantai Kelapa ne'e, sentru. Iha kan ne'e? Sentru. Bá sosa sasán. I iha loja haree katak osan falsu. Osan falsu. Ne'e maka loja ne'e dehan ba Banku Sentrál, dehan ba polísia. Ne'ebé o Ministériu Públiku sira la hatene loos fali, mas CCTV haree hela ema ne'e sai, tama iha karreta, ne'ebé sira bá to'o uma iha Bidau Masau ne'ebá, bá ne'ebá, ho orden atu bá investiga, halo asaun, loke, wah, ema sira lori ba polísia ona, sira konta, sira konta ema, cerca de 4 milhões. Ema ta, sira ta tendo loos, maibé iha hela relatóriu sei simu, sei halo relatóriu. Maibé ne'e fó ba prezidente, prezidente dehan, favór, bá tene ba ita-nia instituisaun sira para kualkér nia períodu, 27 dias, 72 horas de fila, mas ida-ne'e mak problema boot i prezidente husu mai ha'u atu fó-hatene ba públiku, apresia tebes asaun ne'ebé ita-nia polísia ho ita-nia instituisaun seluk hala'o. Agora, investigasaun ne'e mak tenke metin, tenke kle'an para hatene buat ne'e mai ho saida. Ita haree de'it katak 20 mil dólares kada ita tau iha bolsu. Mas 40 milhões, 4 milhões ne'e, eu não sei como já é, iha kaixa ki'ik, kada kaixa é 30 mil, 30 mil. Signifika katak lori buat ne'e boot tebes. Mai husi ne'ebé, bolu atensaun. Se mai husi Tibar, entaun, iha Tibar tenke responsabiliza, bolu atensaun, tanba sá mak husi buat ne'e. Mai loos husi ne'ebé. Ida-ne'e hotu maka investiga hela, tanba ha'u alternativa, haree horiku hotu kapás. Tama, sai, saida maka iha kontente no laran ne'e ita bele haree. Mas, bele haree, mas ha'u mak kaer hela, haree, osan ne'e, osan. Mana, ida-ne'e maka polísia servisu di'ak, ho Ministériu Públiku, kapás, maibé tenke atua mós, hasoru, entaun, husi ne'ebé. Husi aviaun, labele, barak tebes. Ne'e só husi tibar ou husi rai. Ou husi ró mai tibar ou husi rai. Ne'e mak investigasaun tenke bá ba fali. Hodi ita hapara tiha problema ne'e. Osan falsu. Sin, wah. Tanba, sin, ne'e ha'u fera 2009, ha'u fahe ba sira be, presiza osan. Olha aí, polísia ne'e, liga, liga. Entaun sá, problema. Ai, sira hotu ba keixa, ami kaer ita-boot, tau iha kréditu ita-boot. Bagus, osan falsu. Mas ne'e, obrigadu barak. Primeiru-Ministru. Parte PNTL ho Ministériu Públiku presiza servisu hamutuk ho seriedade atu rezolve kazu ida-ne'e no garante seguransa finanseira iha nasaun. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.